Ne diraj. O, da. Čekaj. Da? Ajde, zajebam se, lipo sidi nama. Dečki, brani mi pravilo kuće, žao mi je to, ne smijem. Dok radim. Koji brane? Šef. A šta u kurac? A što mu je pravilo prezident? Ma Ko ti je rekao da dobar ne? je. Dobar, evo. Postavi. Pardon. Tu stavi to. Juro? Evo. Ne, graševina, kutjevačka. Ajde, neš isti, ajde, prašti. A kruh je odličan. Odličan ti je kruh, da. Eto ga tebi. Ajde, dragi Bog. Nemoj nam još račun nositi. Ništa, dečki, samo uživajte. Aj, Boga. Slatka po meni. Namisti rotini pečeno, ja jedna dobra. Mene se čini da je malinom daje. Ima voćni miris. O važnosti grada dovoljno govori podatak da su na svim kartama iz 14. stoljeća ucrtane samo 3 luke na Jadranskom moru. I to Venecija, Dubrovnik i Zadar. Od 11. do 14. stoljeća izgrađeni su i prvi bedemi. Dolaskom Mlečana u 15. stoljeću Zadar je postao najveći i najjači grad tvrđava u cijeloj Mletačkoj republici.